Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa 'adzabil akhirah. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa 'adzabil akhirah. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa 'adzabil akhirah. Ya Allah, ya Rahmanu ya Rahim. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah rezeki yang Engkau kurniakan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang Kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara ahli keluarga kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara sahabat-sahabat kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara jiran tetangga kami. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah perjumpaan kita yang pertama selepas kita bercuti raya. Semoga tuan-tuan dan puan-puan sentiasa berada di dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dalam rahmat dan kurnia Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan, puan-puan dan semua ahli keluarga. Semoga juga Allah Subhanahu wa taala terima amal ibadah puasa kita di bulan Ramadan, dan Allah Subhanahu wa taala kekalkan amal kebaikan yang kita lakukan di bulan Ramadan boleh berterusan sehingga masa-masa selepas bulan Ramadan ini. Kerana kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala bukan kerana Ramadan. Kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita cinta kepada Allah, kerana kita sayang kepada Allah, kerana kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam pertemuan kita di petang hari ini, insya-Allah kita akan sambung pembahasan kita dalam ayat dan hikmah surah Thaha. Surah Thaha masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah, surah yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Mekah, surah yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah. Bahkan surah ini di antara surah-surah pertama yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang pada sebahagian riwayat ayat-ayat yang ada di dalam surah ini adalah ayat-ayat yang membuka hati banyak dari sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam pada generasi awal dahulu. Apa yang kita akan baca dalam majlis ilmu kita di petang hari ini adalah ayat yang ke-71 sehingga ayat yang ke-76. Tuan-tuan dan puan-puan yang dah ada nota tafsir Ibnu Katsir yang saya dah kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan, ia adalah terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir dan ia yang menjadi rujukan utama di dalam majlis ilmu ini. Jika tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa soalan, tuan-tuan dan puan-puan boleh tulis soalan itu di dalam chat room yang ada di dalam Zoom meeting ini. Tuan-tuan dan puan-puan juga boleh membuka mikrofon untuk terus bertanya jika soalan itu berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari. Dan seperti biasa kita mulakan majlis ilmu kita dengan Bismillahirrahmanirrahim. Tema utama dari surah Thaha adalah menyebarkan dakwah dengan penuh kesabaran. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berdakwah, dan tentunya ia adalah perjuangan yang besar yang mesti dihadapi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Allah Subhanahu wa taala menyuruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk bersabar, mendidik, mengajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk bersabar di antara cara yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boleh bersabar dalam berdakwah adalah dengan menurunkan ayat-ayat Al-Qur'an menceritakan tentang kisah-kisah nabi-nabi terdahulu, bagaimana perjuangan mereka dalam berdakwah. Di antara apa yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam surah yang mulia ini adalah kisah Nabi Musa. Dan ini seperti yang telah kita pelajari adalah isi kandungan dari surah Thaha. Mulai dari ayat yang pertama sehingga ayat yang ke-8, Al-Qur'an membawa peringatan mulai dari ayat 9 sehingga ayat 98, pengajaran dakwah dari kisah Nabi Musa dan Banu Israel. Dan yang ketiga adalah perintah untuk mengambil pengajaran dari kisah-kisah yang Allah Subhanahu wa taala turunkan di dalam Al-Qur'an. Ini mula dari ayat yang ke-99 sehingga akhir ayat dari surah Thaha ini. Ayat-ayat yang kita akan baca dan coba untuk pelajari di majelis ilmu kita petang hari ini adalah ayat yang ke-71 sehingga ayat yang ke-76 dari surah Thaha. Kita baca terjemahan ringkas dari ayat-ayat yang mulia ini, baru kemudian kita tengok beberapa perincian yang disampaikan oleh Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala. Di sini Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala amantum lahu qabla an adzana lakum innahu lakabirukum alladhi 'allamakumus sihr fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafi wa la usallibannakum fi judhu'in nakhli wa la ta'lamunna ayyuna ashaddu 'adzaba wa abqa. Fir'aun berkata, "Patutkah kamu beriman kepada Musa sebelum aku memberi izin kepada kamu? Sesungguhnya dialah ketua kamu yang mengajarkan sihir kepada kamu. Oleh itu, demi sesungguhnya, aku akan memotong tangan dan kaki kamu dengan bersilang, dan aku akan memalang kamu pada batang-batang pokok tamar. Dan demi sesungguhnya, kamu akan mengetahui kelak siapakah di antara kita yang lebih keras azab siksanya dan lebih kekal." Qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana minal bayyinati walladhi fatarana faqdi ma anta qad innama taqdi hadhil hayatad dunya. Mereka menjawab, tukang-tukang sihir itu menjawab, kami tidak sekali-kali akan mengutamakanmu daripada apa yang telah datang kepada kami dari mukjizat-mukjizat yang terang nyata, dan kami tidak akan mengutamakanmu daripada Tuhan yang telah menjadikan kami semua. Oleh itu, hukumkanlah apa saja yang engkau hendak hukumkan, kerana sesungguhnya engkau hanyalah dapat menghukum dalam kehidupan dunia ini sahaja. Inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma akrahtana alaihi minas sihr wallahu khairu wa abqa. Sesungguhnya kami telah beriman kepada Tuhan kami supaya diampunkannya kesalahan-kesalahan kami dan dosa-dosa sihir yang engkau paksakan kami melakukannya. Dan Allah jualah yang lebih baik dan lebih kekal balasan pahalanya. Innahu may ya'ti rabbahu mujrima fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya. Sebenarnya sesiapa yang datang kepada Tuhannya pada hari kiamat sedang ia bersalah, maka sesungguhnya adalah baginya neraka jahanam yang ia tidak mati di dalamnya dan tidak pula hidup. Wa may ya'tihi mu'minan qad 'amilas salihati faulaika lahumud darajatul 'ula. Dan sesiapa yang datang kepadanya sedang ia beriman, serta ia telah mengerjakan amal-amal yang soleh, maka mereka itu akan beroleh tempat-tempat tinggi, tempat-tempat yang tinggi darjahnya. Jannatu adnin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha wa dzalika jazaa'u man tazakka. Yaitu surga Aden, surga yang kekal, yang mengalir padanya sungai-sungai. Mereka kekal di dalamnya,
Dan yang demikian itu ialah balasan orang-orang yang membersihkan dirinya dari perbuatan kufur dan maksiat. Ini ayat 71 sehingga ayat 76 dari surah Thaha. Kita tengok apa yang ditulis oleh Al-Imam Ibnu Katsir di dalam tafsirnya. Al-Imam Ibnu Katsir berkata, Allah Azza wa Jalla menceritakan tentang kekufuran Fir'aun, kederhakaan Fir'aun, pelampauan, kesombongan terhadap perkara yang benar. Dan Allah Subhanahu wa taala juga menceritakan tentang kebatilan yang dipegang oleh Fir'aun setelah Fir'aun melihat mukjizat besar yang memukaunya. Tentunya apa yang tengah kita baca ini, ayat-ayat yang tengah kita pelajari ini adalah ayat-ayat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan selepas Allah Subhanahu wa taala menceritakan kepada kita pada ayat-ayat sebelumnya tentang cabaran yang diberikan oleh Fir'aun kepada Nabi Musa untuk Nabi Musa dihadapkan dengan tukang-tukang sihir Fir'aun. Dan Nabi Musa memilih untuk dihimpunkan bersama dengan tukang-tukang sihir itu untuk melihat siapakah di antara mereka yang memberikan dakwaan yang benar, siapakah di antara mereka yang menunjukkan perkara yang benar, siapakah di antara mereka yang menunjukkan mukjizat dari Allah Subhanahu wa taala. Tentunya ayat-ayat yang kita tengah pelajari ini adalah ayat-ayat yang Allah Subhanahu wa taala firmankan selepas Allah Subhanahu wa taala menceritakan kepada kita mukjizat yang Allah Subhanahu wa taala zahirkan melalui tangan Nabi Musa. Mukjizat yang membuktikan kebenaran Nabi Musa. Mukjizat yang membuktikan penipuan yang telah dilakukan oleh Fir'aun dan tukang-tukang sihir Fir'aun kepada seluruh penduduk Mesir pada ketika itu. Maka dengan demikian Allah Subhanahu wa taala zahirkan bukan sahaja kepada Nabi Musa, bukan sahaja kepada tukang-tukang sihir itu, tapi Allah Subhanahu wa taala memperlihatkan, menzahirkan kepada semua masyarakat Mesir yang hadir menyaksikan peristiwa itu tentang kederhakaan, pelampauan dan kesombongan Fir'aun terhadap kebenaran yang telah nyata dizahirkan oleh Allah Subhanahu wa taala di hadapannya. Kemudian Al-Imam Ibnu Katsir berkata, dan melihat orang-orang yang dahulu menolongnya kini telah berubah menjadi orang yang beriman kepada Allah, orang yang beriman kepada Tuhan Nabi Musa. Tukang-tukang sihir yang sebelumnya adalah pembantu-pembantu kepada Fir'aun, penolong-penolong kepada Fir'aun, orang-orang yang mempertahankan kesombongan dan penipuan Fir'aun. Sekarang mereka telah bertukar, sekarang mereka telah berbalik, mereka menjadi pengikut Nabi Musa. Dan ini berlaku di hadapan mata orang ramai, bahkan di hadapan seluruh masyarakat Mesir pada ketika itu. Kemudian Al-Imam Ibnu Katsir berkata, Fir'aun mengalami kekalahan yang besar, tetapi bertambah kesombongan dan keingkarannya. Keingkaran dan kesombongan Fir'aun bertambah besar, meskipun dia telah menyaksikan dan seluruh rakyat Mesir pada ketika itu telah menyaksikan kekalahannya. Bahkan dia menggunakan kuasa, kedudukan, kuasanya untuk mengugut dan memberikan amaran kepada tukang-tukang sihir itu kepada masyarakat Mesir pada ketika itu. Dengan firman Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang perkara itu. Qala amantum lahu qabla an azana lakum innahu lakabirukum alladhi 'allamakumus sihr. Qal, dia berkata, itu Fir'aun berkata, amantum lahu, adakah, patutkah, bolehkah kamu semua beriman kepadanya, kepada Musa, qabla an azana lakum, sebelum aku mengizinkannya kepada kamu. Artinya, kesombongan yang ada di dalam Fir'aun memaksa untuk rakyatnya tidak percaya kepada sesuatu, melainkan sesuatu yang diizinkan oleh dia, sesuatu yang diperkenankan oleh dia. Qala amantum lahu qabla an azana lakum. Adakah, patutkah kamu semua beriman kepadanya, percaya kepada Nabi Musa, qabla an azana lakum, sebelum aku mengizinkannya kepada kamu.
Innahu lakabirukumul ladzi 'allamakumus sihr. Sesungguhnya dia adalah ketua kamu. Dia adalah orang besar di antara kamu yang telah mengajarkan kamu sihir. Pada bahagian pertama di dalam ayat yang ke-71 ini, dua perkara nyata bagi kita berkaitan dengan Fir'aun. Yang pertama, kesombongan dia. Kesombongan dia yang tidak memperkenankan kepada rakyat Mesir pada ketika itu untuk mempercayai apa-apa isu, melainkan yang ditetapkan oleh Fir'aun. Fir'aun menghendaki agar semua rakyat Mesir percaya bahawa dia adalah Tuhan yang paling tinggi. Apa yang dia lakukan, apa yang Fir'aun lakukan adalah bukan dengan membuktikan bahawa dia boleh mencipta, dia boleh mematikan, dia boleh menghidupkan, dia boleh melakukan ini, boleh melakukan itu. Tapi Fir'aun melakukannya dengan memaksa rakyat Mesir. Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran menjelaskan tentang perkara ini, kenapa rakyat Mesir boleh tunduk kepada Fir'aun meskipun tahu bahawa Fir'aun tidak menciptakan apapun. Boleh kita tengok dalam Al-Quran surah Az-Zukhruf ayat 54. Surah Az-Zukhruf ayat 54. Surah Az-Zukhruf adalah surah 43 ayat 54. Surah 43 ayat 54. Ia boleh tuan-tuan dan puan-puan jumpai di dalam Mushaf Al-Quran pada muka surat 493. Di sini Allah Subhanahu wa taala juga menceritakan tentang Firaun. Pada ayat yang ke-54 Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fastakhaffa qaumahu fa'ata'u innahum kanu qauman fasiqin." Yang dilakukan oleh Firaun adalah memperbodoh rakyatnya. Fastakhaffa qaumahu fa'ata'u, maka mereka pun taat kepadanya. Innahum kanu qauman fasiqin. Mereka itu adalah kaum yang fasik. Allah Subhanahu wa taala menceritakan kepada kita tentang perbuatan yang dilakukan oleh Firaun. Percaya kepada sesuatu, beriman kepada sesuatu, mesti tunggu izin dan kebenaran dari Firaun. Qala amantum lahu qabla an azana lakum. Kemudian perkara yang kedua di dalam bahagian pertama di dalam ayat ini adalah Firaun membuat tuduhan palsu berkaitan dengan Nabi Musa dengan mengatakan, innahu lakabirukumul ladzi 'allamakumus sihr. Sesungguhnya dia adalah ketua kamu yang mengajarkan sihir kepada kamu. Bahkan tuduhan yang dilakukan oleh Firaun kepada Nabi Musa, semua orang mengetahui bahawa ia adalah tuduhan yang tidak betul. Kerana pada ketika Nabi Musa datang untuk berdakwah kepada Firaun, selepas kembali dari negeri Madian, Nabi Musa hanya duduk beberapa hari untuk kemudian datang kepada Firaun dan menunjukkan mukjizat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya. Tidak ada satupun keadaan yang Nabi Musa bertemu dengan tukang-tukang sihir Firaun. Tidak ada masa yang Nabi Musa mengajarkan apapun kepada tukang-tukang sihir Firaun. Tapi inilah apa yang dilakukan oleh Firaun. Yang pertama, dia memperbodoh rakyatnya. Kemudian yang kedua, dia menakut-nakuti rakyatnya dan membuat tuduhan-tuduhan palsu kepada orang-orang yang melakukan penentangan kepadanya. Selepas itu, Firaun mula memberikan ancaman kepada mereka dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala firmankan, "Fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum fi juzu'in nakhl wa la ta'lamunna ayyuna asyaddu 'adzaba wa abqa." Oleh itu, fala uqatti'anna, sesungguhnya fala uqatti'anna, aku benar-benar akan memotong aidiakum, tangan-tangan kamu semua, wa arjulakum, dan kaki-kaki kamu semua, min khilafin, dengan bersilang. Apa maksud memotong tangan dan kaki
dengan bersilang, maksudnya adalah jika tangan kanan yang dipotong, maka kaki kiri yang akan dipotong. Jika jika tangan kiri yang dipotong, maka kaki kanan yang akan dipotong. Itu maksud akan memotong tangan dan kaki kamu dengan bersilang. Wala usallibannakum fi juzu'in nakhl, dan aku akan memalang kamu pada batang-batang pohon tamar. Wala ta'lamunna, dan demi sesungguhnya kamu akan mengetahui kelak. Ayyuna, siapakah di antara kita? Siapakah di antara kita? Siapakah di antara Fir'aun yang mengucapkan kata-kata ini dengan Tuhan Nabi Musa yang Nabi Musa serukan kepada mereka? Asyaddu azaban wa abqa. Siapakah di antara kita yang lebih keras azab siksanya dan lebih kekal? Kemudian Al-Imam Ibnu Katsir berkata, setelah Fir'aun menyerang ahli sihir dengan ancaman itu, maka mereka dengan sukarela bersedia mengorbankan diri mereka demi agama Allah. Apa maksud dari kata-kata Ibnu Katsir di sini? Selepas ahli-ahli sihir Fir'aun menyaksikan kebenaran mukjizat yang diperlihatkan oleh Nabi Musa, dan mereka tahu bahwa ia bukan sihir apa yang dibawa oleh Nabi Musa, apa yang diperlihatkan oleh Nabi Musa kepada mereka bukan sihir, apa yang diperlihatkan oleh Nabi Musa di luar kemampuan manusia, apa yang diperlihatkan oleh Nabi Musa adalah bukti kebenaran ajaran yang dibawa oleh Nabi Musa, adalah bukti bahwa ia adalah mukjizat yang datang dari Allah Subhanahu wa taala. Selepas mereka menyaksikan mukjizat Nabi Musa, maka mereka membenarkan apa yang diserukan oleh Nabi Musa. Jika tuan-tuan dan puan-puan ingin melihat kembali apa yang diserukan oleh Nabi Musa, maka kita boleh tengok kepada surah Thaha ini pada beberapa ayat sebelumnya. Surah Thaha boleh kita tengok pada beberapa ayat sebelumnya. Misalnya boleh kita tengok mula dari ayat 47. Mula dari ayat 47. Okey, mula dari ayat yang ke-47. Nabi Musa memulakan seruan dakwahnya di hadapan Fir'aun, dan tentunya juga di hadapan ahli-ahli sihir Fir'aun, tukang-tukang sihir Fir'aun, dan di hadapan masyarakat Mesir pada ketika itu dengan mengucapkan salam kepada mereka. Assalamu ala manittaba'al huda. Salam sejahtera kepada semua orang yang mengikuti petunjuk dari Allah. Kemudian pada ayat yang ke-48 surah Thaha, Allah Subhanahu wa taala berfirman menjelaskan tentang bahagian pertama dari seruan dakwah Nabi Musa, di mana Nabi Musa mengatakan selepas mengucapkan salam kepada mereka, inna qad uhiya ilaina annal azab ala man kazzaba wa tawalla. Sesungguhnya Tuhan telah memberikan wahyu kepada kami. Sesungguhnya telah diwahyukan kepada kami, kepada Nabi Musa dan kepada Nabi Harun pada ketika itu. Annal azab ala man kazzaba wa tawalla, bahwa sesungguhnya azab dari Allah Subhanahu wa taala akan Allah timpakan kepada orang yang mendustakan dan orang yang berpaling. Kemudian Fir'aun memotong pembicaraan Nabi Musa dengan mengatakan, qala famar rabbukuma ya Musa? Siapa Tuhan kamu, hai Musa? Nabi Musa dengan tenang menjawab soalan Fir'aun dengan mengatakan, qala rabbuna allazi a'ta kulla syai'in khalqahu thumma hada. Dia mengatakan, Tuhan kami adalah Dia yang telah memberikan segala sesuatu kejadiannya, thumma hada, kemudian Dia memberikan petunjuk. Qal fama balul qurunil ula. Kemudian Fir'aun kembali bertanya, bagaimana pula dengan umat-umat terdahulu?
Bagaimana pula dengan generasi-generasi sebelum kami yang tidak pernah mendengar seruan dakwahmu, wahai Musa? Nabi Musa menjawab, qala ilmuha 'inda rabbi fi kitab, la yadhillu rabbi wa la yansa. Musa menjawab, yang mengetahui perincian tentang perkara itu. Ilmu berkaitan dengan bagaimana pula keadaan dan nasib orang-orang terdahulu yang tidak pernah sekalipun mendengar seruan dakwah Nabi. Nabi Musa menjawab bahwa ilmu tentang perkara itu ada pada Allah. Allah Subhanahu wa taala telah menulis segala perkara di dalam Lauh Mahfuz, di dalam kitab. La yadhillu rabbi wa la yansa. Tuhanku tidak akan tersesat, Tuhanku tidak akan lupa. Allazi ja'ala lakumul arda mahda wa salaka lakum fiha subula wa anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi azwajan min nabatin syatta. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Allazi ja'ala lakumul arda, dia yang telah menjadikan bagi kamu semua bumi sebagai hamparan, dan dia telah mengadakan bagi kamu jalan-jalan untuk kamu melaluinya. Dan Allah Subhanahu wa taala pun telah menurunkan dari langit air. Dari air tersebut Allah Subhanahu wa taala telah menumbuhkan berbagai jenis-jenis tanaman dan buah-buahan yang berlainan keadaannya. Maknanya Nabi Musa fokuskan dalam seruan dakwah tersebut pada keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah menciptakan seluruh alam semesta, yang telah memberikan petunjuk kepada makhluk-makhluk yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan. Dari apa yang kita baca berkaitan dengan apa yang diserukan oleh Nabi Musa kepada Fir'aun dan kepada masyarakat Mesir pada ketika itu, yang fokus utamanya adalah untuk mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, taat kepada Allah Subhanahu wa taala, menerima petunjuk yang datang dari Allah Subhanahu wa taala. Maka selepas Fir'aun mengetahui bahwa ahli-ahli sihirnya yang selama ini banyak memberikan bantuan kepada Fir'aun, yang selama ini telah membantu Fir'aun untuk menipu rakyat Mesir pada ketika itu, yang telah menipu masyarakat Mesir pada ketika itu, ahli-ahli sihir tersebut telah beriman kepada kebenaran yang datang dari Allah Subhanahu wa taala melalui Nabi Musa. Maka Fir'aun memberikan ancamannya kepada tukang-tukang sihir tersebut, kepada ahli-ahli sihir tersebut, seperti yang telah kita baca pada bahagian ayat sebelum ini. Maka selepas Fir'aun memberikan ancaman tersebut, apa jawaban dari ahli-ahli sihir itu? Allah Subhanahu wa taala menceritakan, qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana minal bayyinati walladzi fatarana. Mereka menjawab, kami tidak sekali-kali akan mengutamakanmu daripada apa yang telah datang kepada kami dari mukjizat-mukjizat yang terang lagi nyata. Artinya, meskipun mereka berhadapan dengan kezaliman Fir'aun, meskipun mereka berhadapan dengan penindasan yang akan dilakukan oleh Fir'aun, meskipun mereka berhadapan dengan hukuman dan siksaan yang besar yang akan ditimpakan oleh Fir'aun kepada mereka, mereka dengan tegas, mereka dengan ketenangan hati menjawab bahwa kami tidak sekali-kali akan memberikan keutamaan kepadamu dibandingkan dengan kebenaran, dibandingkan dengan petunjuk nyata yang telah datang kepada kami. Artinya, cahaya keimanan jika telah masuk ke dalam hati seseorang, tiada kekuatan apapun yang boleh mengganggu, tiada kekuatan apapun yang boleh merusak keimanan tersebut. Tiada kekuatan apapun yang boleh menghilangkan cahaya petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala yang telah menetap di dalam hati seseorang. Apa yang dikatakan oleh ahli-ahli sihir Fir'aun kepada Fir'aun, apa yang Allah Subhanahu wa taala ceritakan di dalam bahagian ayat ini kepada kita menjadi satu pengajaran yang besar berkaitan dengan keimanan, di mana apabila
keimanan telah masuk, mantap di dalam hati, apabila keimanan telah menetap di dalam hati, maka tiada apapun kekuatan yang boleh mengganggu keimanan tersebut. Tiada kekuatan apapun yang boleh merusak keimanan tersebut. Tiada kekuatan apapun yang boleh menjauhkan orang itu dari keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ketika kita kaitkan antara ayat ini dengan realiti kehidupan kita, bagaimana ketika kita berhadapan dengan situasi di mana kita dituntut untuk melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala, di mana kita dituntut untuk jauh dari petunjuk Allah Subhanahu wa taala, maka jika keimanan mantap di dalam hati kita, maka tiada apapun cabaran dunia yang mampu menghalang kita, yang mampu menjauhkan kita daripada keimanan pada Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Ibnu Katsir kemudian mengatakan, dan ini bermaksud kami tidak akan memilihmu dibandingkan dengan petunjuk dan keyakinan yang telah kami dapatkan. Di dalam bahagian ayat ini terdapat bahagian firman Allah Subhanahu wa taala, "Wallazi fatarana." Wallazi fatarana. Perkataan allazi bermaksud yang, fatarana bermaksud memulakan kejadian kami atau menciptakan kami. Wallazi fatarana, dan Allah yang telah menciptakan kami. Perkataan wallazi fatarana ini boleh kita pahami dengan dua kefahaman. Kefahaman yang pertama adalah kefahaman yang kita boleh tengok dari terjemahan yang ada di sini, yaitu kami tidak akan sekali-kali memberikan keutamaan kepadamu daripada kebenaran yang telah datang kepada kami dan juga Tuhan yang telah menjadikan kita semua. Artinya, dalam terjemahan ini, maksud dari wallazi fatarana adalah kebenaran yang telah datang dari Allah. Dan Allah yang telah menciptakan kami semua, Allah yang telah menciptakan kita semua, adalah lebih kami utamakan dibandingkan dengan dirimu, wahai Fir'aun. Qalu lan nu'thiraka. Mereka berkata, kami tidak akan memberikan keutamaan kepadamu, wahai Fir'aun, ala, daripada ataupun di atas, ma ja'ana minal bayinat, kebenaran dan bukti-bukti nyata yang datang kepada kami. Wallazi fatarana, dan juga Tuhan yang telah menciptakan kami. Kebenaran yang telah datang kepada kami dan Tuhan yang telah menciptakan kami. Kami tidak akan memberikan keutamaan kepadamu lebih dari dua perkara ini. Ini makna pertama dari wallazi fatarana. Kemudian Al-Imam Ibnu Katsir juga di dalam perincian tafsiran ayat ini menyebutkan makna yang kedua dari wallazi fatarana. Perkataan wa di dalam bahasa Arab, selain ia bermaksud dan, perkataan wa juga boleh bermaksud demi. Perkataan wa, selain ia bermaksud dan, perkataan wa juga boleh bermaksud demi. Jika kita bersumpah, kita mengatakan wallahi, yang bermaksud demi Allah. Maka perkataan wallazi fatarana juga boleh diterjemahkan dengan maksud demi Dia yang telah menciptakan kami. Demi Allah yang telah menciptakan kami. Jika perkataan wa di dalam ayat ini kita pahami dengan maksud demi, maka terjemahan dari ayat ini adalah qalu, mereka berkata, ahli sihir itu berkata, lan nu'thiraka, kami tidak akan memberikan keutamaan kepadamu, ala ma ja'ana minal bayinat, ke atas petunjuk yang nyata yang telah datang kepada kami, ke atas bukti-bukti yang nyata yang telah datang kepada kami. Wallazi fatarana, demi Allah yang telah menciptakan kita semua. Artinya, tukang-tukang sihir ini, ahli sihir Fir'aun, baru sekali mendengar seruan dakwah dari Nabi Musa, baru satu kali melihat, menyaksikan bukti kebenaran Allah Subhanahu wa taala, keimanan yang ada di dalam diri dia, keimanan yang ada di dalam diri mereka sudah sedemikian mantap sehingga
mereka boleh menjawab agutan, cabaran, dan ancaman dari Fir'aun dengan penuh kemantapan bahwa apa yang diucapkan oleh Fir'aun tidak akan menjauhkan mereka dari kebenaran yang Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berikan melalui Nabi Musa. Dan mereka pun bersumpah dengan nama Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah menciptakan mereka semua, yang telah menciptakan kita semua, yang telah menciptakan kami semua, bahwa apapun yang Fir'aun lakukan kepada mereka tidak akan menjauhkan mereka dari keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah tukang-tukang sihir Fir'aun, ahli sihir Fir'aun yang baru sahaja menyaksikan mukjizat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, keimanan yang ada di dalam hati mereka telah pun dizahirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita dengan keimanan yang begitu besar. Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap masa memperlihatkan kepada kita mukjizatnya. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memperlihatkan kepada kita Al-Quran, mukjizat terbesar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bukti terbesar kenabian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, mukjizat terbesar yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita telah hidup bersama dengan Al-Quran. Al-Quran telah menjadi bahagian dalam keseharian hidup kita. Bukan satu kali, dua kali kita menyaksikan kebenaran Al-Quran. Bukan satu, dua kali kita membaca rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala yang terbukti di dalam kehidupan kita, di dalam Al-Quran. Bukan satu, dua kali kita mempelajari tentang kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran. Tapi adakah keimanan yang ada di dalam diri kita mantap, kuat, dan besar sebagaimana keimanan ahli sihir Fir'aun yang hanya baru satu kali melihat mukjizat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kita tengok apa yang dikatakan oleh ahli sihir tersebut kepada Fir'aun. Mereka berkata, faqdi ma anta qad. Faqdi, maka putuskanlah. Perkataan fa di dalam permulaan bahagian ayat ini bermaksud oleh itu ataupun maka. Kemudian iqdi berasal dari perkataan qadha yang bermaksud ketetapan, keputusan. Maka perkataan faqdi bermaksud maka putuskanlah, maka tetapkanlah. Atau ia pun boleh diterjemahkan dengan maksud hukumkanlah. Dari perkataan faqdi inilah kita ada perkataan qadi. Perkataan qadi yang bermaksud hakim, orang yang ditugaskan untuk membuat keputusan di dalam mahkamah. Hakim di dalam bahasa Arab adalah perkataan, dalam bahasa Arabnya ada perkataan qadi, orang yang membuat keputusan. Ma anta qadin, apa yang engkau ingin buat keputusan. Perkataan qadin di dalam ayat inilah perkataan yang bermaksud orang yang membuat keputusan. Tentunya karena Fir'aun pada ketika itulah dia adalah orang yang berkuasa. Dialah orang yang memiliki keputusan di Mesir pada ketika itu. Maka tukang-tukang sihir ini berkata kepada Fir'aun, faqdi ma anta qadin. Putuskanlah apa yang engkau mahu putuskan. Kerana engkaulah satu-satunya manusia di Mesir yang memiliki kuasa itu. Al-Imam Ibnu Katsir berkata, maksudnya adalah lakukan apa sahaja yang engkau mahu dan apa yang tangan kamu boleh capai. Apa yang tangan kamu boleh lakukan, lakukanlah. Innama taqdi hadhil hayatad dunya. Kerana sesungguhnya engkau hanyalah dapat menghukum dalam kehidupan dunia ini sahaja. Maksudnya, sebenarnya engkau hanya ada kuasa di dunia ini, negeri yang sementara. Sedangkan kami mahukan kehidupan yang kekal abadi. Kemudian ahli sihir Fir'aun kembali mengatakan, inna amanna bi rabbina liyaghfir lana khatayana wa ma akrahtana alaihi minas sihr. Sesungguhnya kami telah beriman kepada Tuhan kami supaya diampunkannya kesalahan-kesalahan kami
dan dosa-dosa sihir yang engkau paksakan kami untuk melakukannya. Pada bahagian ayat ini, ada beberapa hikmah dan pengajaran yang penting. Yang pertama adalah, dalam kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, meminta sesuatu hajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, cantik jika di dalam doa tersebut kita menyebutkan sesuatu yang telah kita lakukan untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya ulangi sekali lagi, dalam kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, cantik jika kita sebutkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala satu perkara yang telah kita lakukan kepada Allah. Perkara seperti ini dinamakan bertawassul kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan amal saleh. Saya ulangi sekali lagi, perkara ini dinamakan bertawassul kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan amal saleh, yaitu berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan menyebutkan kebaikan yang telah kita lakukan untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bertawassul dengan amal saleh, adakah ia perbuatan yang baik? Jawabannya, ia adalah perbuatan yang baik. Macam mana kita tahu ia adalah perbuatan yang baik? Karena Allah banyak sebutkan contoh-contohnya kepada kita di dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa Ta'ala mustahil menyebutkan dan mengajarkan kepada kita perkara-perkara yang tidak baik. Tapi mungkin ada yang bertanya, tidakkah itu termasuk riya? Kita menyebut-nyebut kebaikan kita. Ia akan menjadi riya jika kita menyebutnya kepada manusia. Jika kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala antara kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka itu bukan riya, karena kita terus berbicaranya hanya kepada Allah. Jika kita berdoa dalam live TikTok untuk mendapatkan like dari orang, untuk mendapatkan tontonan yang banyak dari orang, boleh jadi itu adalah riya. Tapi jika yang kita lakukan adalah doa antara kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan menyebutkan amal kebaikan yang telah kita lakukan, maka itu adalah di antara cara-cara untuk berdoa. Jika tuan-tuan dan puan-puan ada hajat sesuatu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka cantik jika dalam kita berdoa kita sebutkan benda-benda baik yang telah kita lakukan untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, berikanlah kesembuhan kepada saya, ya Allah, panjang bulan Ramadan, saya telah melakukan ini, saya telah melakukan itu, saya telah beribadah ini, saya telah beribadah itu. Tapi kata-kata itu, tuan-tuan dan puan-puan, hanya rahsiakan antara tuan-tuan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak perlu tuan-tuan himpunkan orang ramai dan sebutkan semua kebaikan-kebaikan yang telah kita lakukan masa kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi kenapa apa yang dilakukan oleh tukang-tukang sihir Firaun ini, mereka lakukan di hadapan orang ramai? Nah, itu yang nanti kita akan coba untuk bahas. Ada Puan Nurli. Puan ada soalan? Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Puan. Bahasa bertawassul ni kan, bolehkah kita berbuat kebaikan kepada orang lain? Itu juga menjadi satu cara kita beritahu pada Allah supaya mengabulkan permintaan kita. Okey, kita berbuat baik kepada orang lain, betul? Kita bersedekah ke, adakah itu dalam maksud saya gini, adakah kita perlu amalan soleh itu, amalan tu dari segi solat, berpuasa, tapi amalan-amalan yang kita buat untuk orang lain tu, adakah dikira amalan soleh yang kita boleh bertawassul padanya? Terima kasih. Okay. Amal soleh yang kita boleh bertawassul kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah apa sahaja amal soleh, apa sahaja amal kebaikan. Artinya, di antara yang disebutkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menceritakan tentang contoh-contoh bertawassul dengan amal soleh seperti dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari berkaitan dengan 3 orang yang masuk ke dalam gua, kemudian pintu gua tersebut tertutup dengan batu besar, maka ketika mereka dah putus asa dari keselamatan, maka mereka berfikir untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan menyebutkan
amal soleh yang telah mereka lakukan. Dan mereka menyebutkan amal soleh yang berbagai, banyak bentuknya. Yang pertama tentang kebaikan yang dilakukan kepada ibunya, kemudian amal soleh dari orang yang kedua adalah dengan menjauhkan diri dari perbuatan zina. Menjauhkan diri dari perbuatan zina ketika ada kesempatan dan peluang untuk melakukannya, itu pun dikira sebagai amal soleh. Dan yang ketiga adalah orang yang amanah pada harta orang lain yang ada pada dia, itu pun dikira sebagai amal soleh. Maknanya dia menyerahkan harta yang banyak kepada pemiliknya, padahal jika harta tersebut dia simpan untuk dirinya sendiri, tiada akan ada sesiapapun yang akan kacau dia, tapi kerana keimanan dia kepada Allah, maka harta yang menjadi milik orang lain tersebut dia serahkan kepada orang lain. Maknanya amal kebaikan yang boleh kita jadikan sebagai wasilah untuk kita bertawasul kepada Allah Subhanahu wa taala, boleh jadi keimanan seperti yang disebutkan oleh ahli-ahli sihir Firaun di sini, atau amal-amal apa saja, sama ada amal kepada manusia ataupun ibadah-ibadah kita yang khusus kita lakukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kembali kepada apa yang tengah kita pelajari di sini, jika tadi kita sebutkan dalam kita berdoa bertawasul kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menyebutkan amal soleh yang kita lakukan, kita patut merahasiakannya dari orang lain. Itu antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Lalu kenapa ahli-ahli sihir Firaun menzahirkan perkara itu dengan mengucapkan di hadapan orang lain, "Inna amanna birabbina liyaghfir lana khatayana." Sungguhnya kami telah beriman kepada Tuhan kami. Kami telah beriman kepada Tuhan kami. Artinya, mereka mengucapkan perkara itu di hadapan Firaun, di hadapan Nabi Musa, di hadapan Nabi Harun, di hadapan masyarakat Mesir pada ketika itu. Bukan mereka lakukan seorang diri di dalam rumah, bukan mereka lakukan seorang diri di dalam tempat ibadah. Yang pertama adalah mereka ahli-ahli sihir Firaun telah melakukan kesalahan-kesalahan yang zahir yang disaksikan oleh orang ramai. Sebelum mereka beriman, mereka adalah penyokong Firaun. Sebelum mereka beriman, mereka ada orang yang membantu kezaliman Firaun. Sebelum mereka beriman, mereka adalah orang yang membantu keganasan Firaun. Sebelum mereka beriman, mereka adalah orang-orang yang membantu Firaun untuk menakut-nakuti, membodohi, dan memaksa rakyat Mesir untuk percaya kepada Firaun. Maka dosa-dosa yang telah mereka lakukan adalah dosa-dosa yang zahir di hadapan masyarakat. Maka ketika mereka mahu bertaubat, maka mereka patut mengucapkannya secara luas agar orang-orang yang dahulu telah mengikuti kesesatan yang mereka lakukan, mereka boleh sedar dan boleh bertaubat mengikut kepada orang-orang ini yang telah menzahirkan taubat mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka orang-orang yang menyebarkan penyimpangan, orang-orang yang menyebarkan kesesatan, orang-orang yang memberikan contoh-contoh yang buruk kepada masyarakat, jika mereka mahu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak memadai mereka bertaubat di dalam rumah seorang diri menangis kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka perlu bertaubat dan mereka perlu memberikan pengumuman kepada orang-orang yang telah terpengaruh dengan mereka, orang-orang yang telah mengikuti penyimpangan dan kesesatan mereka. Kemudian tentunya perkara yang paling zahir dari apa yang dilakukan oleh tukang-tukang sihir Firaun ini adalah, apa yang dilakukan oleh ahli-ahli sihir Firaun ini adalah sebab mereka sudah berhadapan dengan hukuman dari Firaun yang menanti mereka, maka tiada masa, tiada tempat, tiada keadaan lain yang mereka boleh berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Oke, sekejap. Ini hantu. Dari gua hilang kan? Al-Imam Ibnu Katsir berkata, yakni
mengampuni segala dosa-dosa kami, terutama dosa-dosa mengamalkan sihir yang engkau paksa kami melakukannya untuk menentang tanda-tanda kekuasaan Allah dan mukjizat nabinya. Di sini kita sampai kepada satu hakikat bahwa Fir'aun menggunakan tipu daya, Fir'aun mengupah orang, Fir'aun membayar orang, Fir'aun memaksa orang untuk melakukan amalan sihir, dan kita tahu sihir yang dilakukan oleh tukang-tukang sihir Fir'aun, oleh ahli-ahli sihir Fir'aun adalah tipu daya yang mereka lakukan untuk memperbodoh rakyat Mesir pada ketika itu, untuk memaksa mereka agar percaya kepada Fir'aun. Wallahu khairu wa abqa, dan Allah jualah yang lebih baik dan lebih kekal balasan pahalanya. Jika Fir'aun menimpakan kepada mereka hukuman, tentu hukuman tersebut meskipun besar ditimpakan oleh Fir'aun kepada mereka, tapi apa yang Allah Subhanahu wa taala akan berikan kepada mereka adalah lebih kekal balasan pahalanya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat yang ke-40 pada ayat 74, innahu may ya'ti rabbahu mujrima fa innalahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya. Innahu, sesungguhnya, may ya'ti rabbahu mujrima, sesiapa yang datang kepada Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat dalam keadaan bersalah, mati dalam keadaan tidak beriman, mati dalam keadaan menyekutukan Allah, mati dalam keadaan derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Fa innalahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya. Maka sesungguhnya baginya neraka jahanam, dan dia, orang yang masuk ke dalam neraka tersebut, tidak akan mati di dalamnya dan tidak pula hidup. Imam Ibnu Katsir berkata, zahir ayat ini adalah nasihat ahli sihir kepada Fir'aun, karena ia adalah sambungan dari apa yang dikatakan oleh tukang-tukang sihir tersebut kepada Fir'aun. Mereka memberikan amaran kepada Fir'aun tentang balasan Allah dan azabnya yang kekal dan tidak berkesudahan. Artinya, ahli-ahli sihir tersebut bukan sahaja mereka beriman kepada Nabi Musa, tapi mereka pun dah pandai untuk memberikan nasihat. Mereka dah pandai untuk memberikan teguran kepada Fir'aun pada ketika itu. Berkaitan dengan ayat ini, Imam Ahmad meriwayatkan daripada sahabat Nabi SAW, Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an, bahwa Rasulullah SAW bersabda, amma ahlun nar alladzina hum ahluha, adapun para penghuni neraka yang mereka layak untuk menjadi penghuni neraka. Sebab orang-orang yang masuk ke dalam neraka ada dua golongan, tuan-tuan dan puan-puan. Ada dua golongan manusia yang akan masuk ke dalam neraka. Golongan yang pertama adalah para penghuni neraka yang mereka layak untuk menjadi penghuni neraka, yaitu orang-orang yang mati dalam keadaan tidak beriman, orang-orang yang mati dalam keadaan syirik, orang-orang yang mati dalam keadaan kafir. Mereka adalah para penghuni neraka yang layak untuk menjadi penghuni neraka. Golongan yang pertama ini, Rasulullah SAW mengatakan, fa innahum la yamutuna fiha wa la yahyaun. Mereka yang layak untuk hidup kekal di dalam neraka, mereka tidak akan mati selama-lamanya di dalam neraka, dan mereka tidak hidup. Apa maksud tidak mati dan tidak hidup? Mereka tidak akan mati sebab mereka akan berkekalan dalam keadaan seperti itu. Dan mereka tidak hidup, maksudnya mereka tidak hidup selesa seperti kita. Ada masa untuk rehat, ada masa untuk bekerja, ada masa untuk makan, ada masa untuk berhimpun dengan ahli keluarga, ada masa untuk bercuti. Itu kehidupan yang kita rasakan di dunia. Tapi apa yang mereka alami di dalam neraka adalah kehidupan mereka bagaikan orang yang tak hidup. Itu maksud dari la yamutuna fiha wa la yahyaun. Itu golongan yang pertama. Kemudian golongan yang kedua adalah orang-orang yang masuk ke dalam neraka tetapi tidak layak untuk menjadi penghuni neraka, yaitu
orang-orang yang beriman yang melakukan dosa. Orang-orang beriman yang melakukan dosa. Mereka boleh jadi akan masuk ke dalam neraka, tapi mereka tidak akan menjadi penghuni kekal neraka. Mereka seperti yang disebutkan oleh Rasulullah SAW di dalam hadis ini, walakin unasun tusibuhumun naru bidzunubihim. Tapi ada segolongan manusia yang mereka akan mendapatkan azab neraka disebabkan dosa-dosa mereka. Fatumituhum imatatan. Maka satu ketika neraka akan mematikan mereka. Satu neraka mereka akan mati. Satu masa mereka akan mati. Artinya orang-orang berdosa yang beriman, yang mati dalam keadaan beriman, tapi banyak dosa yang mereka lakukan, Allah akan azab mereka di dalam neraka, sehingga tempo masa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala kehendaki, lalu mereka akan dimatikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fatumituhum imatatan hatta iza saru fahman, sehingga ketika mereka telah berubah menjadi hitam seperti arang yang ada di dalam neraka, uzina fi syafa'ah, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memperkenankan kepada para penghuni surga untuk memberikan syafaat kepada mereka. Faji abihim dhabair, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala keluarkan mereka dari dalam neraka kumpulan-kumpulan. Fabuthu ala anharil jannah, kemudian mereka akan dimasukkan ke dalam sungai-sungai yang ada di dalam surga. Fayuqalu ya ahlal jannah afidhu alaihim, kemudian akan dikatakan kepada para penghuni surga, wahai para penghuni surga, sambutlah kedatangan mereka. Wahai para penghuni surga, datanglah, berikanlah sambutan kepada mereka. Fayanbutuna nabatal habbati takunu fi hamilis sail, maka kemudian manusia-manusia yang telah bertukar menjadi arang kerana dibakar di dalam api neraka tersebut, Allah Subhanahu wa Ta'ala hidupkan kembali mereka sebagaimana biji-bijian tumbuh menjadi tumbuhan selepas tersiram air hujan ataupun selepas dialiri air. Ini terjemahan yang kita telah bacakan tadi. Hadis ini juga diriwayatkan oleh Imam Muslim di dalam kitab sahihnya. Jika tuan-tuan dan puan-puan mahu tengok kembali kepada terjemahan ini, maka tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok pada nota yang telah saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Pada ayat yang ke-75 Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa may ya'tihi mu'mina qad 'amilas shalihat," dan sesiapa yang datang kepada Allah pada hari kiamat nanti dalam keadaan beriman, qad 'amilas shalihat, dan telah melakukan amal-amal yang saleh, amal-amal yang baik, fa ulaika lahumud darajatul ula, maka mereka akan beroleh tempat-tempat tinggal yang tinggi darjahnya. Apakah tempat-tempat yang tinggi yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada para penghuni surga itu? Al-Imam Ahmad juga meriwayatkan daripada sahabat Nabi SAW, Ubadah bin As-Samit radhiyallahu an, Rasulullah SAW bersabda, Al-Jannah mi'atu darajah, surga mempunyai 100 tingkat. Ma baina kulli darajataini kama baina as-sama'i wal ard. Jarak antara satu sama lain adalah sama dengan jarak antara langit dan bumi. Bahkan dalam hadis yang lain, Rasulullah SAW pernah memberikan gambaran kepada para sahabat ketika mereka tengah duduk bersama di malam hari. Rasulullah SAW memandang ke arah bintang-bintang yang ada di langit. Kemudian Rasulullah SAW mengatakan, para penghuni surga yang berada di dalam satu tingkatan melihat para penghuni surga yang berada di tingkatan yang lain adalah sama seperti kita sekarang melihat bintang-bintang yang tinggi di atas sana. Artinya, menunjukkan jarak yang sangat jauh antara satu tingkatan di dalam surga kepada tingkatan-tingkatan yang lain. Dan juga menggambarkan kepada kita bahwa para penghuni surga akan bercahaya
seperti bintang-bintang yang kita lihat di malam hari. Kemudian dalam hadis ini Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berkata, wal firdausu a'laha darajah, dan firdaus adalah surga yang berada pada tingkatan paling tinggi. Wa minha takhruju al-anhar al-arba'ah, dan dari surga firdaus inilah mengalir 4 sungai surga. Wal arsyu fauqaha, dan arash berada di atas surga firdaus. Fa iza sa'altumullaha, apabila kamu berdoa kepada Allah, apabila kamu meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, fas'aluhul firdaus, maka mintalah kepada Allah agar kita dimasukkan ke dalam surga firdaus. Rasulullah ajarkan kepada kita, jika kita meminta kepada Allah, mintalah surga yang paling tinggi. Mungkin di antara kita merasa bahwa saya masuk surga yang paling rendah pun dah cukup. Tak apalah, ya Allah berikanlah saya surga yang paling rendah. Itu bukan doa yang Rasulullah ajarkan. Jika kita mahu mengamalkan doa yang Rasulullah ajarkan, mintalah kepada Allah agar kita dimasukkan ke dalam surga yang paling tinggi. Kenapa? Sebab jika kita memiliki harapan yang tinggi, jika kita tak capai harapan yang tinggi tersebut, maka sekurang-kurangnya kita akan berada di bawahnya. Sekurang-kurangnya kita akan berada beberapa darjah di bawahnya. Tapi jika kita hanya meminta surga yang paling bawah, maka kurang semangat kita untuk mencapainya. Kurang semangat kita untuk mendapatkannya. Dan jika kita terlepas dari surga yang paling bawah, maka boleh jadi kita akan masuk ke dalam neraka. Maka apa yang Rasulullah SAW ajarkan adalah agar kita memiliki semangat yang tinggi untuk meminta kepada Allah Subhanahu wa taala surga pada darjah yang paling tinggi. Dan ayat yang terakhir, jannatu adnin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha, surga Aden. Dan maksud dari perkataan Aden adalah surga tempat yang berkekalan. Tajri min tahtihal anhar, yang mengalir dari bawahnya sungai-sungai. Khalidina fiha, orang yang dah masuk ke dalam surga, mereka akan tinggal selama-lamanya. Wadzalika jazaa'u man tazakka, dan yang demikian itu adalah balasan bagi orang yang membersihkan dirinya. Membersihkan dirinya dari apa? Al-Imam Ibnu Katsir menyebutkan surga adalah balasan bagi orang yang mensucikan diri. Masih boleh dengar. Bersihkan diri dari kotoran, perkara keji dan syirik, dan mereka beribadah kepada Allah semata-mata tanpa sekutu baginya dan mengikuti rasul-rasul melalui apa yang mereka sampaikan berupa kebaikan dan perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Ada Puan Nurli, Puan ada soalan? Ustaz, saya nak tanya je lah. Sebab apabila kita cakap tentang syurga kan, bila Allah cerita tentang syurga, dia akan sebut tentang banyak pasal sungai-sungai di syurga. Saya cuma terfikirlah, kalau boleh Ustaz jelaskan, dia tak sebut tentang benda lain. Ada jugalah sebut yang lain, tapi banyak cerita tentang sungai. Apa relevannya sungai dengan syurga? Saya cuma nak tahu je Ustaz. Terima kasih. Okey, Allah Subhanahu wa taala banyak menyebutkan di dalam Al-Quran berkaitan dengan syurga, sungai-sungai yang mengalir di bawahnya. Yang pertama, Allah Subhanahu wa taala menjanjikan kepada manusia perkara-perkara yang mudah untuk dipahami oleh manusia. Artinya, janji-janji yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah janji kepada umat manusia yang mereka boleh dengan mudah merasakan tentang keindahannya. Bayangkan tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jika janji yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan kepada kita berkaitan dengan surga, seperti yang pernah disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah sesuatu yang tak pernah dilihat oleh mata, tak pernah didengar oleh telinga, tak pernah terbayangkan oleh hati sesiapapun. Jika hanya janji-janji seperti itu, maka susah untuk kita membayangkan keindahannya. Bahkan tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya sering memberikan satu contoh berkaitan dengan satu perkara yang budak-budak sekarang seronok untuk mendapatkannya.
Bayangkan jika kita bawa budak-budak ke rumah atuk dia dan tiada internet di rumah atuknya, maka tentunya bagi budak-budak tersebut perkara itu tidak akan menarik. Artinya ketika kita mengatakan akan membawa ke rumah atuk yang di sana tak ada langsung internet, maka ia tidak menyeronokkan bagi budak-budak. Tapi ketika kita menceritakan kepada mereka perkara yang mudah untuk mereka pahami, maka mereka ada keseronokan untuk mendapatkannya. Bayangkan tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jika pada zaman dahulu ada orang menjanjikan kepada kita bahwa kita akan membawanya ke satu tempat yang ada kemudahan internet padanya. Dulu kita tak faham apa benda internet itu, maka kita tak ada ketertarikan untuk mendapatkan sesuatu yang kita tak faham, untuk kita mendapatkan sesuatu yang kita tidak mengetahui apa kebaikannya. Maka janji-janji Allah Subhanahu wa taala berkaitan dengan surga adalah janji-janji yang mudah untuk difahami oleh orang yang hidup pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan janji-janji yang tetap mudah untuk difahami oleh manusia yang hidup pada masa kita sekarang. Tuan-tuan dan puan-puan, dan bagian akhir dari kelas kita ada banyak pengajaran, di antaranya adalah jika keimanan telah menetap di dalam hati seperti yang ada pada ahli-ahli sihir Fir'aun, maka tidak akan ada kekuatan apapun yang boleh menghalangnya. Jika masih ada kekuatan yang boleh menghalang kita dari keimanan, jika masih ada kekuatan yang boleh menjauhkan kita dari ketaatan kepada Allah, maka itu di antara tanda keimanan di dalam hati kita tidak kuat lagi sebagaimana keimanan ahli sihir Fir'aun. Pengajaran yang kedua, orang yang mati dalam keadaan tidak beriman tentu akan kekal selama-lamanya di dalam azab Allah Subhanahu wa taala. Maka kita memohon kepada Allah agar kita semua mati dalam keadaan beriman, dan kita memohon kepada Allah agar Allah Subhanahu wa taala memberikan ampunan kepada dosa-dosa yang telah kita lakukan. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran, jazakumullah khairan. Waalaikumsalam Ustaz, terima kasih. Syukran. Assalamualaikum. Syukran.